thluachuahnak caan ṭha kan serpiak ṭhantu kan Pathian hmaisei kan in thiang ko seh. Amen. Sunparnak, ṭhatnak le Bawipa ta si ko seh. Amen. Kan Pathian hi zeizong vialte ah ṭhatnak si a duh. Nihin ah thlarau ram ah a kalmi hna le biaknak chungah a kalmi hna keidannak cu Nawlbia pakhatnak kha tuah hmasa loin nawlbia pahnihnak kha tuah kan ti i nawlbia veve an si ko caah Pathian bia pei si ko cu tiah kan tlaih cio tikah nawlbia pakhatnak tlinter hmasa loin pahnihnak kha a tling kho lo. Cucaah cun Peter kha Jesuh nih na ka daw maw? A ti. Zeiruang dah na ka daw maw a ti ti ahcun Bawipa nih hman a duh. Jesuh nih khan Peter hmang in vawlei ah khan thawngṭha karh. Bawipa nih rian a fial cang lai caah cu a rian cu Pathian rian cu amah loin amah Jesuh loin ṭuan khawh a si lo kha a hngalh caah number one ah khan Peter a fialmi cu na ka daw maw? Amah dawt kha si. Hi pa kha Peter na ka daw maw tiah khan voi thum tiang Peter kha hal. Nihin kan nunnak lam thlun ah hin zeidah a biapi bik tiah cun Pathian dawt kha si. Peter kha na ka daw maw? Ti le Bawipa kan dawt ko. A za lo. Na ka daw maw a ti ṭhan. Nihin ah hin Pathian rian kan ṭuannak ah hin a biapi bik hi pakhat hnu pakhat i zeidah a herhmi van ti ah hin Bible cathiam maw a herh maw, thlacam maw a herh maw, zeizong vialte zei thiam dah zeidah a herhmi si Bawipa rian ṭuan ah hin Bawipa ca kan nung la kan ti tik ah hin Nihin ah kan hngalh dingmi cu Pathian nih a kan khamh cu amah ca nung ding ca a kan khamh. Bible ca kha check kan kal ta u law. Korin cakuat pahnihnak i a ngan panga a hme. Nihin ah zumtu kan si kan timi cu amah ca i nung ding caah khan zumtu kan si. Khamh ciami Pathian fa kan si kan timi cu amah ca khan a si. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 15 kha nan rel ahcun nan rel bal. San cu minung nih hin an chungah anmah ca ruangah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a thoṭhanmi pa ca i an nun nakhnga caah a si. Cucaah cun nihin ah Pathian khamhnak ka hmu cang. Jesuh thisen cawk cangmi ka si cang. A sinak kei cu keimah ca ka nung ti lo, Bawipa ca ka nung cang tiah khat. Sihmanhsehlaw nihin ah khamciami kan si kan ti ko nain Bawipa sunparnak kan hmu kho tak maw? Bawipa sunparnak kan langhter kho tak maw? Bawipa ta kan tuah kho tak maw? Cucaah cun Roma ngan hlei ti a hme pasarih nan van rel ṭhan ahcun Roma ngan 14 hme pasarih ah khan Roma ngan 14 a hme pasarih. Roma ngan 14 hme pasarih kha van rel hmanh u. Ahohmanh mah ca lawngah an nung lo, ahohmanh mah ca lawngah an thi lo. Kan nun ahcun Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thi ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun ah siseh, kan thi ah siseh, Bawipa ta kan si. Ahohmanh a ti. Mah ca lawng ah kan nung lo a timi cu Khrih nih nunnak a pek i Khrih nih sualnak cu a khamhmi kha a chimmi a si. Khrih ta a si cangmi kong a chimmi a si. Cun Khrih ta ka si cang ti kan hngalh ahcun keimah ca lawng ka nung ti lo ti kha na hngalh hau cang. Ahohmanh mah ca lawng kan nung lo, ahohmanh mah ca lawng kan thi fawn lo. Kan nun ahcun Bawipa caah kan nung i kan thi ahcun Bawipa caah kan thi. Cucaah kan nun a siseh, kan thi a siseh, Bawipa ta kan si. Cucaah cu ka langhter duhmi cu cu Bawipa ta kan sinak nih ai tinhmi cu Bawipa ca nunnak si. Cucaah cun nina Pathian fa ka si cang na ti ahcun na ti khawh ahcun na ti khawhnak nih cun a langhtermi cu Bawipa caah ka nung kho cang. Bawipa caah timhtuah ka si cang. Keimah duhning in a nun kha a remmi si ti lo. Bawipa nih amah ca nung ding ah a ka cawk cangmi ka si, a ka ngeih cangmi ka si. Ti he aa khat. Cu nun cu ngeih hau. Cucaah cun cu Bawipa caah ka nung cang ti hngalh lawng sa loin cu Bawipa ca nunnak ding caah zeidah a herh timi ah khan Bawipa ca nunnak ding caah a herhmi thil pathum i pathum i cu pathum i a herh bikmi cu pakhatnak Jesuh nih Peter sin a chim na ka daw maw? Bawipa rianṭuannak ding caah hin a herhmi thil pathum um i cu thil pathum cu pakhatnak ah Bawipa ka daw maw? A pahnihnak teh Bawipa ka daw maw? A pathumnak teh Bawipa ka daw maw? Mah ka he biahalnak pathum kha ni fatin na nunnak ah naa hal si ahcun Cu bia nih cun Bawipa ca nun khawhnak lam kan sialpiak lai. Bawipa, Bawipa ca nun khawhnak thazaang ṭhawnnak pek fawn lai. Cucaah cun ka langhter nu Peter kha Jesuh nih kha bia hal kha vancung kal lai sang. Vancung kal cang lai caah khan Peter kha rian fial duh cang i cu rian fialnak ding caah cun zohhmanh u khuaruah simi cu Jesuh nih Peter kha Bible siang kai ti maw? Kan hman cang lai caah zei bantuk fimthiam na ngeih a ti maw? Ti fawn lo. Jesuh nih a halmi cu na ka daw maw Peter? Nihin ni hin Bawipa ca rianṭuannak ca ding hin a herhmi fimnak le herhmi thiamnak le ṭhawnnak vialte ah hin na ka daw maw timi fang hi a ṭhawng cemmi a si. Zeiruang ah ti si ahcun dawtnak nih cun tuah khawh lomi a nei ti lo. Dawtnak nih tuah khawh lomi a nei ti lo. Dawtnak ka chim cang kha. Pathian dawtnak a si caah cu dawtnak timi Pathian cu kan chungah um cang hnu ahcun a si kho lomi um ti lo. Na ka daw maw? Zeiruang ah ti cun keimah a ka dawt lo ahcun ka rian ṭuan kho ti hnga. Ka rian ṭuannak ding ca hin keimah dawt hi a biapi bik ti kha Jesuh nih a hngalh caah Peter kha voi thum khel ti a hal. Voikhat lawng aa za lo. Zeidah a langhter duh Peter Jesuh nih kha Peter kha Peter ka rian ṭuannak ding caah hin zeidang zeidang a herhmi um lo. A pakhatnak keimah dawt hi si ko. A pahnihnak zong keimah dawt hi si ko. A pathumnak zong keimah dawt hi si ko. Keimah na ka dawt paohpaoh cu a za. Zeilawng ah nan hngal maw? Jesuh nih khan Peter nih a rian ṭuan piak ding kha aa timh si lo. Jesuh tu nih a Thiang Thlarau ṭhawnnak in Peter kha hman tuah timmi si. Hman khawhmi si tu herh. Ka dawtmi unau hna. Nanmah hi a ṭuan khotu kan si lo. Kanmah nanmah kanmah hi. Hman khawhmi si tu herh. Bawipa nih an hmang kho maw? A bia nih an hruai kho maw? Cucaah cun Peter Jesuh nih a hal tikah a voi thumnak ah Peter na lehmi cu ka duh ngai mi Bawipa ziamnak hal lengmang kan dawt kan ti tikah hin kan thinlung tak si cu Bawipa kan dawt cun hngalh ko kan dawt cun hngalh ko ti cu nihin ah bia ṭha in hal law Bawipa kan dawt cun hngalh ko ti cu kan ti kho hnga maw? Peter kha mitthli bak ti cu Bawipa kan dawt na siangpahrang lengmang ka thinlung hi na ka hngalh ko cu teh. A nun kek chim cu kha voi thumnak kha Bawipa kan dawt na hngalh a ti cang. Kan dawt cu ka hngalh a ti lo. Kan dawt hi ka hngalh a ti lo. Kan dawt hi na ka hngalh a nangmah nih. Bawipa na hram seh. Bawipa kan dawt hi Bawipa na hngal maw? Minung tampi cu kan dawt hi kan hngal kan hngal. Peter nih cun Bawipa kan dawt hi ka thinlung na hngalh dih. Ai pheh khomi ka si lo. Ai thup khomi ka si lo. Kan dawt hrimhrim. Kan unau in kan dawt. Makhat nih ka duhmi si. Kan dawt bak hi Bawipa nih hngalh a duh. Kan dawt taktakmi thinlung, thuh khawh si lomi, pheh khawh si lomi cu kan dawtnak nun nih cun A rian thiang vialte chungah khan amah nih kha nun kha a hman khawh. Amah dawtnak nun a si lomi cu Bawipa nih a hmang kho lo. Cucaah Pathian nih hin zultu paohpaoh a kan duhpiakmi cu amah dawt hmasa a si. Cu amah dawt cu Jesuh nih Matthai 22 a rian 37 chung i nawlbia pahnih kong a chimmi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na nunnak dihlak in na dawt lai. A pahnih nawl a hon changtu nawlbia cu Bible ah khan a biapi bik a ti la. A biapi bik A biapi bik nawlbia cu Bawipa Pathian kha thinlung dihlak in dawt. Ruahnak dihlak in dawt. Thazaang dihlak in dawt. Nunnak dihlak in dawt. Kha cuka ahcun zeitindah thinlung dihlak cu kan dawt lai? Zeitindah thazaang kan dawt lai? Zeitindah ruahnak cu kan dawt lai? Bawipa kan dawt ti hi a hmurka in chim fawi te nain nunpi thiam a har ngai. Minung cheukhat cu Bawipa cu nan duh tuk ko na a dawt nan thiam lo. A dawt nan thiam lo. A dawt zia kan thiam lo caah Pathian sunparnak a lang kho lo. Cucaah cun Bible ca ṭhiamṭhiam ah Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Nan thinlung zong nih ka nawlbia kha a duh lai i nan ruahnak zong ah ka nawlbia kha nan ruat lai i Salm caṭialtu pa nih a kan timi cu miṭhalo khuakhannak aa tel lo i misual mi hna lawng zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuah mi a si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Cu nawlbia cu chun zan an ruat. An ruat a ti. An ruat. Nihin ni ah hin kan ruat maw? Kan ruat maw? Rian kan ṭuannak ah teh Bawipa dawtnak kan ruat maw? Rawl kan chumh pah ah teh Bawipa dawtnak kan ruat maw? Kan kal um pah ah teh Bawipa dawtnak kan ruat maw? Ruah kha a hau ve. Ruah kha a hau. Zeiruangah ti cun na nun an tongmi thil cu na ruah ruat lo num kho ti lo. Na thinlung a bia chimmi cu cucun zeidah ra hmasa thinlung ti kha ra hmasa. Thinlung ah khan kan chia maw a bia kha? Kan thinlung a bia kha kan i cinken maw? Minung bia maw kan i cinken deuh Pathian bia? Cucaah cun khat le ka chim si ahcun mi kan upatmi hna bia cu kan cinken duh ngai. Cu ve bantukin Pathian kan upat ahcun kan ṭihzah kan dawt ahcun a bia kha kan i cinken ve a hau. Cu a bia cu kan thinlung dihlak in amah kha pakhatnak chia. Kan cu kan thinlung ah amah pakhatnak chia lengmang. Vawlei cung ah hin nan herhmi tor ko la, nan herh bau ko la. Sihmanhsehlaw cu nan herh baumi vialte cu amah nih tuah piak a duh hna. Nan tuah khawh lomi vialte kha. Cucaah cun ka pennak kawl hmasa u, nan herhmi kha chap pek ṭhiamṭhiam nan si lai timi kha nakin chap timi ka duh deuh. Chap timi cu tahchunhnak ah rawl kan ei tikah kan i suah ciami kha kan ei hmasa lo cun chap khawh a si lo. Kan i suah ciami kha ei hmasa lo a chap khawh a si. Mirang Bible caah cun ka pennak kha kawl hmasa u law na vawlei cung nan herhmi kha chap a si lai. Cucun chapmi thil kha hal phung a si lo. Khan le ka chim si ahcun rawl hmanh kan ei hlan ah khan kha rak ka chap phung si lo. Heng ummi kha ei in thiam sa hau. Kan eimi khan cun chap kha mah den ra. Chap dingmi kha hal a hau lo, amah den ra ko. Cu ve bantukin Pathian bia hin ka pennak kawl hmasa nan herhmi hi chap nan si ko lai. Chap nan si ko lai. Cucaah cun langhter duh bikmi cu nihin ni ah hin kan thinlung nih ah hin cu chap dingmi cu maw biapi a chia. A pennak cu dah biapi a chia. Amah he pehtlaihnak cu maw a biapi deuh. Minung he pehtlaihnak. Nihin ah minung tam biaknak minung nih cun Bawipa he i pehtlaihnak in minung he i pehtlaih kha biapi deuh an chia. Nain Khrih chungah a ummi nih cun Khrih he i pehtlaih kha biapi ah kan chia. Zeiruangah Khrih loin thil ṭha kan tuah khawhmi um lo. Cu pehtlaih kan i timhmi zong cu minung sin i Khrih thei kan tlai khawh ning caah a si. Kanmah thei si lo. Kanmah thei si lo in Khrih thei kan tlai khawh ning caah. Cu Khrih thei kan tlainak thawngin Khrih kha an hmuh khawh ning caah khan kanmah i hmuhter si lo cu. Bawipa rianṭuan hi kanmah i uarter si lo. Kanmah i duhter si lo. Lam kan kalpiakmi Khrih uarter kha si. Khrih duhter kha si. Nihin ni ah thlarau ram kar kan hlan tikah mi zeihmanh nih kan i ralrin dingmi cu mi nih a thiam ka ti hna seh, mi nih a hngal ka ti hna seh, mi nih a piangthar tuk ka ti hna seh timi lungput kha na ngeih a si si ahcun Pathian kha sunpar na chuh. Pathian sunpar na chuhmi kha Bawipa a ngaihchia tuk. Nangmah an cawm cia, an ken cia, an cawisan cia nih mah hngal loin nangmah nih hmunhma na lak sual i amah min kha nai hman riangmang i Jesuh min kha nai hman riangmang i nangmah hmai a dirmi kha Bawipa nih duh lo. Cucu nihin ah hin ralrin tuk a haumi si ho kan si pua. Bawipa nih bia ruah ko lai e. Bawipa nih Bible ti an ruah ko lai. Thli vialte an ruahmi hna zong kha zeitik hmanh ah Jesuh chawh kan phung a si lo. An ruah cu amah a si ko. An pekmi vialte cu amah caah an pekmi a si. Amah caah, nangmah caah a si lo. Amah caah ka chim duhmi cu na hman tikah amah caah ei hman dingin nangmah le nangmah kha a Bawipa nih keimah cu biaruahmi ka si tiah i phorhlawt ruam kai kha si loin cu Bawipa bia an ruahtu a lianngannak tu kha a langhtermi si a hau. Pathian nih amah nangmah an hmannak ah khan an hmangtu pa kha na langhter peng a hau. Nihin ah mi pahnih nan um kal tikah nan kal len ṭi tikah hin na hawipa ca na hawipa kha mi nih hlorh hna seh ti na duh ahcun nangmah ṭhatnak chim phung si lo. Ti nangmah ṭhatnak naa chim ahcun nangmah tu kha mi nih an hlorh lai i na hawipa tu kha mi an lamh lai. Khrih lamkaltu kan si tikah hin Khrih lamkaltu si timi hi evangelist lawng si lo cu Pathian fale paoh kan si dih cu. Pathian fale paohpaoh hi khoika poah Khrih lamkaltu kan si dih. Rian kan ṭuannak ah siseh maw, siang kan kainak siseh, khoika kan ṭuannak poah hin cu lamkaltu kan sinak ahcun zeitik hmanh ah Khrih caah lam kan kal ti kha hngalh peng a hau. Nupi hal tuaktu pakhat nih cun zeitik hmanh ah amah kong aa chim bal lo. A halpiakmi kong kha a chim tawn i a halpiakmi kha a halpiakmi nungak nih khan zeitluk in dah a halpiakmi pa he khan pehtlaihnak a ngeih khawh lai tiah khan a halpiakmi pa tu kha a hlorh i he a ṭhatnak kong a chim. Kha tikah cu hnu ah cun pehtlaihnak cun Johan kha zoh u law Johan nih kha tluk in Pathian nih a hman tikah khan zeitik hmanh amah lam ai phorh bal lo. Zei bantuk na si an ti tik kei cu ramcar chung i a aumi aw bantuk menmen ka si. Ka hnu a ra dingmi cu a ka denh thoitu ding ma kaa tlak lo. Kei te hna cu ka te nau tuk. A ti le sunparnak pek an timhmi ka duh lo. Johan kha. Zeiruang ah ti cun a rian kha a phan. Kei ka rian cu keimah le keimah cawisan ka si lo. Ka hnu a ra dingmi pa ka ca lian ngan tukmi a lam sialtu lawng ka si. A ka denh putu hmanh kaa tlak lo ti ka mu. A ka denh hriphoihtu ding hmanh kaa tlak lo tiah kaa nih a ṭial kha. Cucaah ka langhter duhmi cu ka ka Khrih lamkaltu taktak sinak nun kannih cio hna zong cucaah cun Pathian dawt kan timi hi amah ca i temtuar kha rak si. Pathian dawt kan timi hi amah caah temtuar. Kan dawtmi hna caah cun kan temtuar khawh. Kan duhnak kan hlawt khawh. Tahchunhnak ah, ni na kai rianṭuannak ram si tikah a cheu nan fale cu zanṭim hna ah an lawi hnga. Tahchunhnak ah, zinglei pahnih hna a mit kut thawk salei hna an lawi hnga. Sihmanhsehlaw kha lio ah khan na vapa nih rawl lum te ei seh ti na duh ahcun na duhnak a sungh a hau. Na mit kuthawtnak sungh duh loin na vapa kha rawl te eiter khawh si lo. Kha lio ah khan zinglei mit kuthaw saling te si. Kha tik ka langhter duhmi cu na va kha i lawm seh ti na duh ahcun na tuar a hau. Na tuar haumi cu na mit kuthawtnak kal tak lengmang in rawl te kha lum tein tuah in na rak hngah a hau. Kha tikah na tuarnak thawngin na dawtnak a lang. Na va zeitluk na dawt timi cun zeitluk na tuar khawh timi khan lang. Nihin ah cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin Bawipa rian kan ṭuan tikah Khrih ca lamkaltu kan si tikah le Pathian sunparnak pek kan duh tikah hin zeitik hmanh ah kanmah le kanmah i thangṭhat pah in Pathian sunparnak pek khawh si lo. Kanmah le kanmah i cawi pah in Pathian thangṭhat pek khawh si lo. Kan tuar hrimhrim a hau. Cucaah cun Nangmah le keimah zong Pathian hmai i Bawipa nih dirter a kan duh caah le thianter a kan duh ve caah tuarnak in vailam cung a thi. Tuarnak lo in cun sunparnak kan pe kho lo. Nihin ni Pathian hmai sunparnak pe a kan duh nangmah le keimah kha Jesuh Khrih nih. Cu sunparnak pe a kan duh caah cun kan tuar hnga dingmi vialte kha amah nih a kan tuarpiak. A kan tuarpiaknak thawng nangmah le keimah nih Pathian hmai sunparnak kan hmuh khawh ve lai. Cu ve bantuk kannih zong Jesuh cu sunparnak kan pek khawh ve nak hnga ding caah kanmah kha tuar ve a hau. Cucaah cun Khrih hnuzul kan rak timi hi vailamtah put nun a si ti hi vailamtah. Cucaah cun nihin ni ah cuka cu cu thum le van luh duhmi cu vailamtah timi hi biaknak minung vailamtah le Khrih chung a nungmi vailamtah lo lo. Biaknak chung minung nih cun thing vailamtah khan tlaihchan. Thing vailamtah khan tlaihchan i Laitlang le bang ahcun an khuatlang kip ah khan vailamtah an phun. I a cheu cu vailamtah hram hna i thlacam kha Bawipa nih a kan leh khun ding hna an ruah. Hi khi siasal bak phun khat a si. An bep lo. I tung vailam kha an sunhsak tuk an thinlung ah khan. A ṭih zong an ṭihzah. Upa zong upat. Le a cheu le bang nih cun Kawl pawl nih sipuai an kan hman le chawleh chawhawlnak an kan hman le sui ṭhi ah khan vailam ta an kan tuah piak tu le hi kan cawk ti ding lai. Anmah cu an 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 lo cu. Thil pakhat te lak ta ka duhmi cu cungah cun vei khi nan nan hmun ah maw video chung i minak pawl minak pawl mu a dum pawl a lammi pawl eh ka hngawng hi tiar tiar thi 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 hi tiar tiar na mi pawl vailam tang an pi oi khi na hmu ko lo ma vailam tang an pi an rem tuk khi an rem ning an rem ning tuk lo ka zoh nain ka lung a tlin tuk ning hi khi minak pawl vailam ta an hoi mi cu ka lung a si tak si ka si oh anmah ca pe ser si hi an rem tuk rem tuk ning ka ti tawn zeirong ah ka ti si ahcun khi hna pawl nih vailam ta an tlaihchan tuk mi khi nan khuaruah lau vailam cung kan thi te lai ti an chim si cu vailam cung a thi dingmi an si kha a langhter Vailam cung a thi dingmi an si kha a langhter. Misual paohpaoh hi vailam cung an thi te lai. Vailam cu misual mi thinak a si. Tlaihchan duh hlah u. Misual mi hna thinak a si. Jesuh kha khoika dah vailam thlai? Zei tlang ah? Luru tlang ah an sui kha luru pawl kha misual lawng te an si. Misual lawng te an thahnak hmun ah Jesuh an thah. Zeihmanh khuaruahhar ding lo. Jesuh kha an thah chuahnak cu nangmah le keimah sualnak a va langhter a si ko. Nangmah le keimah kan sual tuk ruangah sualnak mirut tlang khan an thah hrimhrim le cu an thahnak thawng cun nang le kei cu kan luat caah cuka ah cun van langhter ka duhmi cu vailamtah kan timi hi phun nih in ka chim si ahcun Sual phawtnak, chiatsernak. Sual phawtnak le chiatsernak a si. Vailamtah timi cu. Vailamtah timi cu sual phawtnak le chiatsernak. Cucaah cuka ah cun a chungru van luh duhmi cu nihin ni ah hin minung Khrihfa timi hna nih vailamtah kan tlaihchanmi hi ningcang lo bak a si. Ningcang lo a si. Biaknak chung nih cun vailamtah kha kan nunnak a si i a phunphun khan an sermon ve ko la. Asinain vailamtah si lo Jesuh Khrih kha a si. Jesuh Khrih khi vailam caah thi hna selaw vailam hi kan ṭih viar ko la. Cu Jesuh a hei thih caan tu ah khin vailam khi Satan a kan hlen a kan uarter. Asinain Jesuh nih a thih hnawhmi hi sualnak kha si deh ai. Sualnak tu kha a va thih hnawh ta i khan cu a sualnak a va dohnak a si. Sualnak a va teinak a si vailam cu. Vailam cu. Kanmah nih kan va in dingmi kha a va ka in piak. Sualnak cu zei a chuahpi? Thihnak. Vailam cu thihnak he pehtlaimi si. Nunnak he pehtlai lo. Cucaah cun nihin ah Satan nih a kan hlenmi cu thihnak a simi vailampi kha a kan tlaihchanter. Zeiruangah Jesuh a thi ti bantuk hin a kan ruahter sawh. Sihmanhsehlaw a sullam kha a kan hngalhter duh lo. A sullam kha. Cucaah he vailam kan tlaihchan le Tuan deuh i Thantlang Thantlang Vuichip tlang i vailamtah tung an phurmi kha an phur lio ah hin mu biaknak minung pawl cu Khrih si lo mu Khrih chung si lo biaknak minung pawl cu an buai tuk. An buai tuk, an can tuk ning an thi kha lin le maw? Pulpit cungah kha heh bia an chim. Jesus oh ne ti Laimi le vailamtah ṭhen khawh si lo hei ti bantuk. Laimi kan nun cu vailamtah si hei ti bantuk. A phun ti phun an chim cio le thi khan ngap tuk hringhran. A deuh le a cheu ah khan Hakha in Ṭayin hnupa le a ralkap pawl kha motor pahnih bak in an rak ra le he ti pulpit cu kan au cuahmah le a hong phan ai. An meithal cu thukchak an van ti le timhcia bak in kanmah le hoi cun an meithal cu an van chiah le cun ee ralkap pawl an ra tiah leng kan hong chuak hna le cu inn chung i pulpit cung ai cing vialte cu an lo dang cu ni nan thi ding sin ti vailam ta ruang ah cun Laimi le vailam ta khen kho lo zei ruang lai kan phur piak an ti le thi deng ma an zai an thi ding cu ma kha an thi ding cu an hngal lo ma kha thiang thlarau rel cu thiang thlarau si lo thin han tuk na kha thiang thlarau si lo cu ma khan cutin bia ceih leng an kan chuak le an zam mipi lo kan kan tak le rasa tak an mu mipi lo ka tha vial ni vial kha duat vial ni khi le ka hei lang ka duh mi ma kha Satan a hlen na a hlen na le thing in tuah chomi vailampi kha thi deng mang a catter na le Jesuh caah thi can ngam lo Jesuh tu ṭanh loin vailam dah kan ṭan Jesuh tu ṭanh loin vailam dah kan ṭan ti a nung taktak mah khin dah kha mu cucaah cun hlaphuantu pa nih vailam ta vanlam a si keimah zulh awkah lunglawmhnak a si ni na hin bia kan duh hna vailam tah vanlam a si keimah zulh awkah a ti caah hin vailam tah khi maw hei bantuk um kan zulh peng hna te kan sak ding mu hi vailam tah thing cung ah maw ni te kal ding an thial hna si maw cucaah vancung lam kalnak hin nifatin te a vailampi khi thing i kan tuahmi vailampi khi he phun tung i zulh kha si lo Vailamtah vanlam a si a ti tikah a chim duhmi vailamtah nun a chim duh. A vailamtah khi si lo, a vailamtah nun. A phen ah ṭhawnnak a khat nun kha a chim duh, a vailam khi si lo. Cucaah cun la phuah hla phuah tik zongah khin vailamtah kan vai ah Satan kan hmuan ding zong kan pal dih. Ningcang lo phuah si. Vailamtah ka hnu ah Jesuh ka hmai ah ti ding si. Vailamtah ka hnu ah Jesuh ka hmai ah. Hi vailamtah si. Bel kan duh hna. Sualnak in sualnak chungin khamh rih lomi Adam sual aa hrawm rihmi thisen in cawk rih lomi paohpaoh hi vailamtah i mah rak law vailamtah mei ka chiket lei maw ma ka cawng lei vailamtah chiket lei maw cawng lei ah khi ka lei khi vancung lei khi vawlei lei Kha lei ka chim si ahcun nihin ah Pathian a hngal lomi hna hi khoika pal in an kal. Nunnak pal in man ka thihnak pal. Thihnak cu kal a um. Vailamtah ah. Vailam cu chiatsernak a si. Chiatsernak thihnak lei kal cuahmah. Le me Jesuh zong cu vawlei sual ruangah cun inn cu. Cucaah a donghnak kha thihnak si kha. Chia cun biak na thian thihnak kha ding caah. Jesuh thi hlan i misual pawl vailam cung i an thahmi vialte hna kha aho tal an thong ṭhan maw? Zeiruangah? Kan chim rih ko. An sual ruangah an sual ruang an thi ko ee. Asinain an tho ṭhan lo. Zia an tho ṭhan lo. Khrih ṭhawnnak an ngeih lo caah cucu a hmaan leng. Jesuh a zummi si lo caah a man dengmang. Nunnak lampi a si lo caah. Ha? Nunnak lam phantertu an si lo caah. Si dengmang. Pathian fa si lo caah. Kha misual vialte vailam cung an thi an thawh ṭhan lonak kha sualnak nih a tei hna. Sualnak an tei lo. Sualnak a thah hna. An sualnak kha an thah khawh lo caah thihnak an phan. Nan fiang maw? Nan pem nan pem hau cu. Cohlang sawsawh hlah u, ruat hna u. Kha misual vialte kha vailam cung i an thi tikah an thi len, an thi thai, an tho ṭhan kho lo. Zeiruangah sualnak nih a tei hna. Biaceihnak ah a tei hna. Vailam cungah bia an ceih tikah an sung le thihnak an phan dih. Aho hmanh tho kho lo. Jesuh zong kha voikhat cu vailam cungah bia ceih si ve le kanmah ruangah a tho ṭhan. Zeiruangah? Sual biaceihnak kha hitin a tei. A tei caah tho ṭhan. Cucaah cun thawh ṭhan timi cu teinak hmelchunhnak a si. Thawh ṭhan timi cu teinak hmelchunhnak a si. Cucaah Jesuh thi ah tho ṭhanmi paohpaoh cu sualnak nih a ka tei lo ti kan hngalh a hau. Sualnak teimi na si lonak kha tho ṭhanmi fa na sinak a si. Thawhṭhan fale paohpaoh cu sual biaceihnak ah kan tei lo. Sual biaceihnak ah kan tei lo. Cucaah cun sual biaceihnak nih an tei lomi paohpaoh kha a tho ṭhanmi fa na sinak a langhter. Cucaah cun kha lio i misual paohpaoh kha thihnak an phan, an tho ṭhan kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu tho ṭhan. A ruang cu sual biaceihnak kha a va tei caah a si. Cucaah cun ka rak duhmi a si cu biaknak ah khan misual vialte khan rak ra ve le hika hi vailam ta an thi dih ko. Jesuh zong a ra ve le nangmah le keimah sual ruangah vailam a thi ve ko. Nain a van tho ṭhan tikah vailam hnulei maw a kal ṭhan a kir ṭhan si lo vailam hmai le kal cang. Ayo Pathian pennak kan timi cu vailam a thawk mi si. Pathian pennak kan timi cu vailam ai thawk mi si. Pathian pennak cu vailam ai thawk. Sihmanhsehlaw Satan pennak cu vailam a dong. Satan pennak cu vailam a dong, Pathian pennak cu vailam a thawk. Cucaah cun hika hin Pathian pennak a um cang. Hika Pathian pennak um cang hnu ahcun vailamtah hi ka hmai um ka hnu ah Jesuh a thawh ṭhan hnu ahcun vailam thi hau ti maw? Hau ti lo tei cang su te. A tei cang cu kiu hnawm mu maw? Cucaah cun na zeihmanh nih Khrih he an peh tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning hlun timi cu vailamtah hlan. Vailamtah hlan nunning hlun lo cang. Vailamtah pin i thawhṭhannak nun cu Thiang Thlarau khan mi thawhṭhannak a si. Vawlei thi sai a nungmi si ti lo. Vawlei thi dah sual biaceihnak cu vailam a thi cang, a ṭhawnnak vialte. A thawhṭhannak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Cucun thawhṭhan nun timi cu Thiang Thlarau a hruaimi nun si cang. Mi zeihmanh nih Khrih nih peh cun mithar a si. A nunning hlun a simi vailamtah pin lei kha a lo cang. Nunning thar timi cu vailamtah pin lei ah a thawkmi nun kha si. Vancung pennak nih a thawkmi kha si. Cu vailam kha kan hnu kan hmai ah nan um cang. Vailam cu tei si ti maw? Kannih cu thihnak lei kalmi kan si lo, nunnak lei kalmi kan si. Cucaah cun vailamtah hi tlaihchan ti lo ding. Ka tik hmanh ah. Cucaah vailamtah hi oi lo ding. Oi lo. Vailamtah oi lo ding. Vailamtah oi cu vailam ka thi te ko la ti Vailam a tei lomi vailamtah thi te dingmi nan neih chun si bang kha. Nan pek lo cu vailamtah timi kha nan tlaihchan sawhsawh zei hngal lo pi khin. Vailam nih zeidah sawh duh ti kha nan pem a hau cu. Vailam nih a sawh duhmi pemh lo in nan oimi zong sung ngei lo cu. Tuzan hi rak chim mi si ahcun A nu minak pawl i vailam ngan ti an oimi khi nan khuaruahhar lau vailam ah thi ti la zapi te. Te min kan la. Te min kan la. Cucaah khat ka chim si cun vailam cu hell mei si ko. Hell mei nong ti la. Hell mei a pah kho mi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lawnglawng Jesuh thawhṭhannak ai hrawmmi lawnglawng kha kan lonh lai. Vailam tah kha. A si ahcun ni na sual bia kan ceih ti lai mai. Khrih zumtu a si paoh sual biaceih kan si ti lai maw? Kan si ti lai lo zei ruangah? Cucaah cun vailam kan hlonh ti a si ko lo maw? Oh, vailam in pei kan hlonh cu. Ah, Bible ca van kau man a si mu. A ngan pariat, Rom a ngan pariat. Rom a ngan pariat. A me pakhat in pahnih kha van rel tuah u. Rom a ngan pariat a me pakhat in pahnih kha. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlaih in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. Zeicahtiah Khrih Jesuh he aa pehtlaimi nunnak an pektu Thlarau nih cun sualnak le thihnak phung chung khan a kan luatter cang. Khrih he aa pehtlai cangmi caah cu zeiti sualphawtnak um ti lo timi cu vailam dah um ti lo. Tiah khat vailamtah cu sualphawtnak a si. Vailamtah sualphawtnak a si. Cucaah cun nihin ni ah biaknak chung ummi nih cun vailampi kha an tleichan cio i tlang kip an thun i voikhatnak ka cu vai ah Hakha le ah khuasa ka tuah Hakha le Hakha le cu Kalaymyo pawng i Horeb tlang timi um Horeb tlang ah khan vailam tung kha special an phun le mah khan kan upa pakhat thla va cam thla va cam i vailamtah lei chirhchan khan a khup aa bil i vailamtah kha ai tlaih vailamtah ai tlaih i thla cam mah kha thla cam lio kha a hawipa nih hman a thlak hawipa nih cu hawipa nih thla cam lio hman thlak cu ni chuah ka te si ni chuah ka te mu ni van chuah ni kha kai kan chuak khi ka lei khan ni van chuak ni ne van ciang le a hawipa kha ni chuah le hoi cun vailamtah ai tlaih le vailamtah bu khai tlaih le thla cam mah khan a hnu lei khan a thlah hawipa nih a sia mai nawn kan te ne thla a van thla le mah kha a camera chungah khan mei ceu kha a lu cung bak ah khong cong ko Ni ceupi kha zuk a ti le khi te khin ni ceu kha dawh ngai mu a lut cung te kha cu a hmanthlak kan zohter Elo pawl bantuk in ceu na kah ti sang ka pakhat ai uar tuk ni ai uar tuk ni ai nuam tuk ni ka zaangfak ai nuam tuk le ceu na ka thlacamnak Bawipa na ka ngei A hawile pawl hmanthlak a zoh nih an hngar tuk ni ti ai ua kho tuk cang Ule nau na an cam lio hin ceu ne kap na sal ni wa ceu ko halo. Ano sun hin nin chupi ti la. Zan tim so fa chot yang na la. Ceu pa ka ceu pa ka la. Ma ko len cu. Ma kha thang cang ha kha le cu ko le so. Hakha le cu a tur tur cang ma kha ello kan upa pakhat cu Horeb tlang ah Horeb tlang i vailamtah a phun pawl cu elok ning i kan vailamtah Bawipa um ti bak khi si thla cami kha ceunak bak ti a kah ti kha a thang bak cang oh a ceu ning kei thong rak chim cu ma sai ah cuti si cun siapa kan hal la ti ka si Ti Thiang Thlarau si si lo timi kha siapa kan hal la tiah Maho tara hei ti awk si nan lut. Ti na phi sin. An rai ama ta sa ka sa le kani chu tu ka sa le kani na mang kau. Ya na ni. Okay, cu camera tawk tuk mi si cu. Camera ka tawk tuk tikah khan zeitin dah ceunak kha camera chungah lut in vialte ka fiang ti si. Ka ti ah cuti si ahcun thaizing ah keimah nih kan phisin na la ka ti le. Ka hon lo. A thaizing ah khan ka hawipa kha ka hin thla ka camter le hmai ka thlak. A ngam tuk te kan. A hmanthlak chung kan ceunak kan zup hau cu. Ha, ani zong ka kah ve ko hi. A kah ve ko. Kei chim duhmi cu zaangfah zong si cu. Mah kha camera um ti khan lungfiang te lo. Mah kha tikah camera chung in ni ceunak a lutmi kha Thiang Thlarau ceunak an ruah cang lai. An i lunghmuih tuk ning hi mah kha lio khan ka zo kan ti le mei kai ken cu project kai ken cu kai ken le ka kah piak hna le ka thlakmi vialte kha an van zo ai zo. An ka lo an lung fim. Ka zong khan a duh ko hari lo ceunak ceu pa ka cu ba ceu ko ti pei. Le kei ni cu Satan nih hin kan mawt tuk ca hin te a kan deh tuk hoi ko khi zaangfah sung khi si cu. Cu camera nih camera chung in ni ceu a rak ko thiang thlarau ceu nan cang cu thiang thlarau kan hei duh ve kon in cu. Laitlang ah cun thlarau hmanmi si an duh nih aya thennak lam ah cun thlarau nu hi re cong si ti lo. Thlarau nu an tam kho tuk cang. Biaphuan lawng te biaphuan lawng te. Nai zong a fam ka sik na biaphuan nei pawl cu mu. Nan palh hi nan palh hi. Thlarau cun an hman hna i thiang thlarau cu na si lo hi. Kum thong kan i cu an ti le khe ning le cang lo khin. Ka hei ti duhmi cu khat ah khan Satan nih vailam an tlaihchan ti kha a hngalh le vailam hmang in a hlen hna cu. Le vailam tung hram hna i kun theng kha an lung a tling. Minung cheukhat cu Atu Laitlang ah phaw ngaimi cu mu a cang ngaimi cu Laitlang ah an tuah ngaimi thil cu na si cun thlacamnak khan tuah hi an fel ngai. Thlacamnak khan van tuah bak hin cun Jesuh hmanthlak kha ngan khawh chung nan bak hin tuah. A mai an hun le mah kha a mai bak can sia ning le cang te khan te. Mah khan an kun zong ah Jesuh lei bak khan an kun. Jesuh hmanthlak amak cu Buddha bat an lo cang cu. Buddha bat an hun ko an pura ngai chia cu mu an kun cu mu. Khi bantuk hin siasal nih a biak cang cu. Kaka Satan thlennak lawng te a si. Zeitik hmanh ah Jesuh hmanthlak cungah hmai ah kun phung si lo. Zeitik hmanh ah. Zeiruangah Jesuh hmanthlak cu a deu a si. A tak si lo. Nan hmanthlak hi nanmah nan si maw? Mm. Nan hmanthlak hi nanmah nan si maw? Nan hmanthlak cu nanmah a lomi si. Nanmah a lomi lawng si. Nanmah nan si lo. Nan hmanthlak cu nanmah nan si maw? Nanmah si lo, a lomi ka si. A deu si a deu. A tak si lo. Na hmanthlak cu thleh zong na tlek lo. Na hmanthlak thleh khawh si, khangh khawh si. Na kah te lo, hmanthlak khangh zong ah. Ka langhter duhmi cu Jesuh hmanthlak khang hmanh law Jesuh kang lai lo. Cucaah ka langhter duhmi cu na Satan nih hin a dir a kan hlen. A dir a kan hlen le hmanthlak kha thi dengmang kan sunsak. Amah Jesuh nun tu kha kan duh lo. Bible ca kan si. Bible ca kan hmuhmi cu Efesa chungah khan hitin kan hmu. Efesa a ngan panga. Eh, sorry. Efesa a ngan panga. Efesa cu ka ti duhmi si deuh rua. Efesa kha cu si deuh lo te maw? Ka van ka van kawl than Atu ka chim duhmi ah pehtlai cu Timote chungah a si lai dah ti. Timote cakuat pahnihnak si ṭha lo. Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme panga. Hme tuah hna usih. Kan nunnak phung hi a lenglei in an i tlai lai. Sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu hna cu hrial i zuam hna. Kan biaknak phung hi a lenglei in an tlaih lai. Sihmanhsehlaw a chung ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. Cu bantuk cu hrial i zuam hna. Nihin ni hin a chung i ṭhawnnak taktak cu a bia in nun kha a si. A bia in nun a bia chungah nun kha kan duh ti lo i amah Jesuh chung i nun kha kan duh ti lo i a hmanthlak tu kan duh deuh. A hmanthlak tu a deu khan kanmah le kanmah kan i hnem. Hmanthlak kan i cawk cio na le inn chungah kan i tar cio hna le kan hna ngam. Hmanthlak inn chung kan van tar hnu ah khan cun Khrihfa ṭha bantuk kan i ruat. Khrihfa ṭha ngai kan i ruat. Kan khan Satan nih a deu na kan peng. A deu i. Cun tuan deuh zong ah pangpar deu ka chimmi aa khat cu. Cucaah Jesuh hmanthlak zong hi tar lo a ṭha. Ziatin mi a kan hlen khawh. Mi a kan hlen khawh. Cun nihin ni kan Jesuh hmanthlak zong hi pakhat aa lo lo. Africa Jesuh aa lo lo. Laimi Jesuh zong aa lo lo. Mirang Jesuh zong aa lo lo. An hmanthlak a phunphun an suai le. Atu le bang cu RC Jesuh le bang cu a kut hi tin tuah tang le hi. A kut hi ten. Kut hi ti tuah hi. Ila si ti si ahcun khuachia ka si nak si. Mah hi ki a ngei mi ki. Ki an lak ka duh mi si. Cucaah cun minung cheukhat cun tin tin ti ko lai. Cun hi tin ti fawn la. Hi tin ti fawn la. Mah kan ki atu US dollar i US dollar mit in hmu ko lo maw? Pyramid chung te mit um mi te khi US dollar fangkhat khi va zoh law US dollar fangkhat a hnu lei te ah khin a cuangmi nan hmu la. Pyramid nan hmu la. Pyramid cuangmi kha a cung te ah mit nan hmu la. All seeing eyes. All seeing eyes. Zeizong vialte a hmutu ti ka si. Zeizong vialte a hmutu khuachia si cu kha. Khuachia mah kha Egypt pawl nih an biakmi khuachia si. Egypt pawl nih an khuachia a ṭhawng taktakmi si. Mah kha mit khan cuanter. Zeiruangah freedom of religion timi duh le Pathian biak khawh, duh le khuachia biak khawh ti si US cun. Khuachia ka duh chung biak tu hi mu US cun a duh chung te khuachia biak hin inn ah kah thlo ah cang. Khuachia biaknak khuarang ka eh member tam ti kha khuachia biak ko mu. Le ka lang ta tu cu mah kha mit te kha cucaah cun atu i Hollywood min ta min tami pawl pawl nih khin hitin ti lai he Silole atu kha hitin ti la. Aa khat. Ki zong a langhter. Cun kha mit pakhat zong a langhter ṭhiamṭhiam. Nan hngalh dingmi um. Hmaan ei thlak paohpaoh ah khin hiti an ti lo ahcun hiti an ti lo ahcun khuachia nih an dang hna. Khuachia nih a ngah lo. Stage cung an kai zong an tuah hrimhrim a hau. Cun hmaithla zong an tuah hrimhrim hau. An tuah lo cun a hrem zungzal hna khuachia nih an celh lo. Atu Hollywood min ta min timi khi phuah a duh tuk ai phuah kho lomi lawng an si. A hrem tuk hna. Rumnak cu a pek ko hna nain a hrem tuk hna caah khan a nawl ngei har tuk an ti khuachia kha. Khuachia kha. Le biakamnak an tuahmi um. Biakamnak an tuahmi cu na nun chung kan rumter bak lai, na thih cang khan ka thlarau keimah ta si. Timi kha biakamnak an tuah khuachia he. Le an rum dih. Atu Norway zong tampi la. Norway zong ah. Khuachia na rumter bak te hna. A thlarau kha cawk hna vawlei in. Vawlei chaw le va in a thlarau cawk hna. A thlarau kha. A ngah lo luat ngah lo. Atu khewa la mi mi an theih an hngalh dih. Ka thi cang ka he kal dih ti kan hngalh dih. Atu vawlei cung a lar cemmi Lady Gaga khi rul bak a biam si si. Rul pi bak a hut mi si. Amah rul hrum tak mu. Ngan tak mi rul kha. A bia. Nan mu okay. Cu ka lak ta cu khi nan TV zoh mi zong khi ni rai lo ahcun thihnak awk a si. Cun TV chung i a langmi minung an i ṭamh mi khi i cawn hlah u. Khi bantuk an thil thuam le khi bantuk an tuahmi vialte cawn si ahcun Satan nih a thli tein nan thinlung ei thawh hna lai. An thawh ding hna lai. Ka langhter duhmi cu mah ta khan Satan nih a hlen hna i zeitin mi vialte kha vawlei chaw le va in a thah cuahmah hna tu hi mi vialte kha an i chir tuk. Khi hna pawl khi anmah tein an luat kho ti lo. Thlarau minung a ṭhawng taktak mi lawng an luatter khawh hna. Kha hna sin an phak te te ah khan cun a tlaih colh hna le an pum kha mu Jesuh nih chawnh hna le Jesuh thisen a tuam hna. Jesuh thisen a tuam hna lo ahcun a ngah lo an thi colh. Cucaah atu bantuk hi cu TV cu sama thawng nan ruat khon hna. A ngah lo. Zapi zapi an ko zong ngah khon lo mi si. Ani pawl cu thah thluahmah si ko. An zaam kho lo. Cu tluk in Satan a hrem. Satan ziaza hi ti awk ṭha lo. Cucaah ka lak cu atu i RC pawl hna an bawi zu khi hit hna an ti ter cang cu. Na khi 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 ningcang lo lo te si i ralring. Cucaah cun zei bantuk bawi sum han tlak zong tar lo. Zei ah nan hngalh dingmi thlarau ram tlawmpal te ka langhter ta. Nihin kan chan hi zei chan? Thlarau chan a si caah i ralrin tuk a hau cang. Zero thlarau chan a si mi te kha caan ṭha i lak Satan nih. Pathian lawng thlarau. Satan thlarau si ve ko lo maw? Thlarau cio cio an si. Cucaah cun thlarau chan a si caah hi thlarau chan ah hin cu thlarau sinak te cu caan ṭha i lak lio la Satan nih khan he tiah thlarau a si ve nakin rian ṭuan chuahmah. Thlarau a si ve nakin cucu i ralrin tak hau mi si. Cucaah cun ka langhter duhmi cu thlarau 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 ti hi fawi tuk in ti hlah u. Bia an ruahtu hna zong hi fawi tuk in cohlang fawi hlah u. Nan hngalh dingmi te thil pakhat um. Satan thlarau hlen na duh lo ruangah ralring tein na tlonlenmi le a bia chungah nai bi ṭhan lengmangmi le Bawipa Thiang Thlarau a si maw si lo hi bia chimtu hi ti ṭha tein a halmi hi Bawipa ai lawm. Na lungchuak paoh na tuahmi ai lawm lo. Zei ruangah na daithlang. Kha na daithlang hi ka Pathian lawmmi si lo. Cun nan ralring fawn mi ka chim lo bang si a ka hem tuk mu timi kha ralring u. Zeitik hmanh ah Pathian nih mi hem bal lo. Ka chim lo bang ka celh lo timi kha si lo. Ne ralring hram ka. Kha ban kha kha bantuk nan tu a chuah ti a si ahcun ṭha te thla cam ta u Bawipa ka fial te hal hmasa u law. Cu hnu a bia ṭha te an fenh dih hnu hna ah khan phuang ko a herh a si. Sihmanhsehlaw ralring lo piin a ka fial ai ka tuah cun Bawipa rak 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 a dan rak sullam u phannak kan nei lo Pathian nih dah he kan zeitin fa rak pe ko hna kan nun chet bak lo ti ka si fawn lo ka ro sa kan them lo Pathian nih ka zong ka nan hmal chia tu ca cun nihin hin i ral tuk thlarau ram hin ral tuk hau a ruang cu Satan nih hin hrawh duh le thah duh lawngah khan a vah zungzal caah Thiang Thlarau na ti cangka ti ko Satan thlarau ra hmasa ding philh hlah u. Thlarau na ti cangka in Satan thlarau ra colh la. Ruangah hrawh an duh caah khan ai lo ngai ra hmasa la. Thiang Thlarau bantuk in ra hmasa la. Menian Satan hi kan mitthlam kan sual cun ki a ngei la le dawh lo tak dung la le kan Satan pakhat cu kan hngalh colh ko la ti khi sa nai sai dawh taktak in dawh taktak in nihin ni ah TV nan hmu minung aa dawh ko lo maw? Eh, ei dawh tuk la Pathian mi hman a si lomi Satan mi hman paoh in dawh dih la. Satan hman paoh in dawh dih la zapi te zei ah an i dawh lo ahcun zeitin dah a ram dawh kha khawh la. Satan hrim ai dawh tuk cu le an mui an leng dawhnak in min thlen hna. An leng dawhnak in min thlen hna. Ni hei Evangelist tampi zong hi an tluknak hi ai dawh lo min sala lo. Nungak dawh an tlu kho la. Nungak dawh nungak dawh an tlu kho lo. Pakhat kan upa pakhat cu MIT siang chuak si siang chuak si le ani kha nungak dawh i tluk kha he duh tuk ve. Evangelist pawl nungak dawh an tluk bik a hra tuk. Kha kha voikhat an chimmi cu Pathian nih hin nungak dawh dawh a ka for ve kha lo. Zaangfak zong si cu kha. Ai hngalh lo tukmi cu a rin ṭhan hlah kaw tu for tung lu cu aw. Ani nih khan cu nungak dawh dawh tuk for kha duh tuk. Nungak dawh he tluk kha duh tuk na tluk kho ve lo mi nau. A tho lo cu aw. A tho i a kal ma tluk um lo cu mu. Jesuh aa pe lo ding ah khan tu for ding lo cu. Ni hi chok tuk tiu. Ka hei ti tu ve si sia cun Satan nih khan nungak dawh dawh man hna. Nungak dawh dawh man tlangval dawh dawh man fawn hna. Cucun mui lei nan kal ngon ta peng la. Leng i a lang mi mui nan kal ngon ta peng la zei ruangah Satan cu than mi thleng. Leng i aa dawh tuk i tuphaw aa khu ṭung i a chung a ceng mi a simi timi kha Bible nih a kan cawnpiak peng. Cucaah cun nina Hollywood min ta min timi vialte, Korea min ta min timi vialte, mihur lawng te si nga pawl te. Khuaruahhar minung, mihur nan hngal maw? Ha? Mihur nan hngal maw? Mihur ka ti nan hngal maw? Tai hol. Ah. Mihur ka timi cu he ti nulepa sinak lawng a duhmi, sualnak lawng a duhmi kha biafak ngai si cu mu. Biadawh lo ngai sinak lawng can i man ko ca kai man ve si. Ka langhter duhmi cu khi nan hmuhmi aya ai dawh ve si ai dawh ve timi vialte khi kha bantuk minung te si a chung rua. Korea movie zong si ko. Korea movie nih vawlei a hrawh ning khuaruah si. A hrawk taktak Korea movie nih. Mirang movie nih a hrawk khawh ning khuaruah si. Vawlei cung movie vialte a hrawk cemmi cu Korea le American movie. Vawlei cung mi vialte hrawktu hna cu mah si. Kala cu ai ning ngai rih. Kala cu ai ning ngai rih. Kala zong cu mi ṭha tampi ko nain an movie paohpaoh khi khat lei cun khi zei kan ti la kha bantuk i nu le pa sualnak khi an duh lo. Ca te mah khi ka thiang ngaingai. Cutin a chung ruah tam tuk ve hmete. Cu a lenglang pi in a lenglang pi mi vialte sin a phanmi movie ah hin Korea movie le mai movie a sual takmi si. Cu hi ka hei langhter duh timi cu Satan nih a hmanmi hna minung khi mi dawh lawng te an si caah Satan hi kan sin i rat tikah hin daw tuk na ra ve. Daw tuk na ra. Nangmah an daw tuk bantuk ra la. Awnem ngai le duh nung ngai zei ruangah hlen an duh caah a si. Hlen an duh caah. Cucun Satan hi ai dawh tuk ti ka philh hna lo. Ai dawh tuk a leng zo na duh nung tuk ti philh hna lo. A chung zia tu kha si. Nangmah hrual than duh. Cucaah cun kha bantuk khan Satan nih khan mi vialte kha lenglei dawhnak a thlen hna. Cucu thlarau chia kan timi zong kha nan sin i rat tik zongah khan duhnung ngai le an daw ngai bantuk in a ra ko lai. Cucaah cun a thleidan zia a har tuk ti kha ka rak duhmi si. A thleidan zia kha a har tuk. Thiang Thlarau hi duh a nung tuk kan ti ve hna. Ti Satan zong kha bantuk khan duhnung bantuk ra ve. An duhnunnak aa lo lo. Thiang Thlarau cu a chungah duhnung tuk. A chung le duhnung tuk. A leng zong a duh nung. A pahnih in Satan thlarau cu a chung a fih a nung tuk. A leng le a duh nung tuk. Cucaah cun minung mit in na zoh si ahcun tlau peng la. Na thleidan kho lai lo. Thlarau mit i zoh lawng lawng ah an chung hmuh khawh a si. An chung ruh. Cucaah cun mi hi he ti an kan fah an van kan hlorh tikah hin ti lenglang lawng in an van kan hlorh tikah hin i zumh fawi te. I zumh fawi te. Le pakhat nan hngalh khawh dingmi cu Zeitik hmanh ah Satan nih cun mi a hlorh Satan cun mi a hlorh lai nain Thiang Thlarau cun mi a cawnpiak lai. Thiang Thlarau cun mi a cawnpiak lai. Nun an remh la. Ani cu a ra la le. Na sin i a phak tik paohpaoh nangmah kan hlorh lai lo, nangmah kan thangṭhat lai lo. Nangmah an thangṭhat an hlorhmi paohpaoh cu Satan thlarau si ti ka fiang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau diktak a si si ahcun nun an cawnpiak lai i Jesuh nun an ngeihter lai. Jesuh nun kha duh a nung. Na nun an remh thluahmah lai. Mah kha Thiang Thlarau rianṭuannak diktak a si. Ni hna cucaah cun nun remh duh lo si ahcun Thiang Thlarau sin phan kho lai lo. Nun remh a duhmi lawnglawng. Bia hal ko hna. Satan cun nun remh hnga maw? Remh hlah. Zeiti hmanh nun remh hlah lo. Cucaah cun Thiang Thlarau lawnglawng nih hin nun a remh. Cucaah cun nihin ni ah Thiang Thlarau nih ka hruai seh ti na duh ahcun nun remh a duhmi si hau. A si ah hin zu a ding cuahmah mi hi Satan rak ra selaw na zu hrat cang te hnga maw? Te hlah. Zu duh khawh chung duh an tuah pek lai. Zu a ṭhatnak lawng te khan chimh lai. Thlah kho lo ding khan. Cucu thlarau chiahhlennak a si. Cucaah cun tuzan a langhter ka duh bikmi cu Thiang Thlarau le Thur Thlarau timi nun thei khawh ding caah Thiang Thlarau taktak si ahcun nun an cawnpiaktu si lai, nun an sersiamtu si lai, nun an remhtu si lai. Cucaah cun nun remhmi si kha va duh hrimhrim. Thiang Thlarau hmanmi si duh ahcun Thiang Thlarau biaruahmi si duh ahcun nun remh kha va duh law nun remh duh paoh cun Thiang Thlarau nih khan a lamkip in a bia chungah nun in cawnpiak ko lai. Cucaah cun nihin ni ah hin nun remhmi kan si ti kan hau i ahodah nun remhmi si si? Khrih nih vailam cungah a sualnak ah in piak i thawhṭhannak a thawhpimi vailamtah hnu le chia i Khrih hmailei ah a chia i Khrih hnu a zulmi paoh kha Thiang Thlarau nih nifatin te nun a remhmi cu kan si. Cucaah cun nihin ni ah hin biaknak minung nih vailamtah an tlaihchan, kannih cu vailamtah nun kan tlaihchan. Vailamtah si lo vailamtah nun. Cucaah cun vailamtah vanlam a si, keimah zulh awkah lunglawmhnak a si a timi kha a vailamtah nun khi a si. Cucaah cun Saya Uk nih a kan phuahpiakmi thihnak nih thihnak in nunnak lam ah hruaitu vailam, taksa thinlung thlarau kan damnak e vailam a timi khi keimah nih cun Jesuh ti thluahmah suk duh ngai. Vailam zawn te kan Jesuh ti thluahmah si lo thinlung a fiang ngai hnga. Asan vailam a ti thluahmah tikah a poi ve ṭhiamṭhiam lo. Le ka chim duhmi cu nan pep lo ahcun a hlabia kha a hlabia kha nan pep lo ahcun a vailamtah rumro kha nan ruah sual sin pal la. Amah siak zong hi ka hal bal lo, hal ka hal tilak ka hal bal lo. Keimah nih ka sermon piak dak thei lo mu. Keimah nih ka sermon piak dak maw. Nain thlarau ka si caah khan a vailamtah cu ti ka zum lo. A vailamtah nun kha a chim duhmi si ko lai tiah ka ruah piak. Keimah nih cun. Sihmanhsehlaw a va si pek si lo pek ah nanmah thinlung ah van i hngalh hna ka hlah a tik zongah khan vailam timi zong te khan a vailamtah nun kha kan ti ka lang te ko. A vailamtah khi si loin a vailamtah nun kha a chim duhmi si tiah cohlang u law nun in cawm hna. Sihmanhsehlaw a vailamtah nih nun cawm kho hna lo. Cucaah cun ka langhter duhmi cu nihin ah biatak chung a nung lomi biaknak chung nih cun vailamtah an tlaihchan tuk lai. Khrih chung a nungmi cun a vailamtah nun kha an tlaihchan. Cucaah cun Jesuh nih zei ahohmanh cu na ka duhmi cu nifatin te amah vailamtah aa put lai. Amah vailamtah aa put timi cu ka palh a ti zungzal la. Cucaah cun zei ruang ah dah ka palh nan ti kan ti si ahcun Jesuh a palh lonak rak dah nan duh. Nangmah le nangmah thiam co kha na rian si lo. Jesuh thiam na conak ding caah khan na palh hmasa hau. Nangmah na palh lo ahcun Jesuh thiam co kho la lo. Zeitik hmanh ah mi pahnih hi pakhat a palh dah ahcun pakhat thiam co kho si lo. Mi pahnih cu. Cucun Jesuh in an si lio ah hin Jesuh ka sunparnak pek na duh ahcun nangmah kha nai thlak hrimhrim a hau. Cucaah nifatin kan nunnak in ka palh na va ti tikah mipi sinah khin a mi mi ruang ka palh na va timi si lo. Jesuh ruang tu ka palh timi si. Ka philh hlah u. Minung cheukhat nih cun ka palh lomi ruang ka palh ti cu a fawi lomi cu. Ka palh cu ka hngalh lomi cu. Jesuh te ni thla palh hlei. Jesuh te vailam cung ka palh ti hlah vailam tah kho maw? Ka palh ti hlah sehlaw vailam tah kho maw? Tah kho hlah. Ziah ka palh ti ne palh ruang maw ka palh ti? Zei ruang ah? Fawi ngai le ka leh ko. A palh lo ruang ka palh ti ti cu a ṭha ngai ma si. A palh lo ruangah a in khawh. A palh lo ruangah a in khawh. A palh lo ruang in khawh. Ni na NCC nu hi tong nung lo ka hin ma ngei so ai hiok ati ko la. Pa a ngei lo ca ka tong ruangah a fa thei lo. Jesuh cu chung le ma ngei lo. Na sual le na fian ti zong a buai lo. Kha sual fiannak a buai lo. A sinah hngal tuk. A sual lo aa hngal, a fir lo aa hngal. A zeiti an pu zong a buai lo. A sin kha te hngal ko. Nihin ah Bawipa ṭhat in zoh u law nan hngalh ko na sin cu. Tahchunhnak ah ka hin min chin sung nu hi tahchunhnak ah an pa nih hin ah tlangval a duh ti selaw ai duh lo kha fiang ti a hngalh ahcun buai ding lo cu. A duh le nai duh ti le zong ah te fa sak ding um nai fa sak maw? Fa sak la. Mi tampi nih cun ka si lo cia cungah ka si lo cia cungah ka celh bak lo. Ka si ahcun ka si ka ti ko la. Na si lo cia cung hmanh kha tluk na buai ah khan cun na si mi chi salo dak men la. Khi zong khi si thlennak. Si thlennak. Sa ko lo maw? Ka si ning ah khan ka cohlan ko he ka si lo ning ti ka celh lo eh. Na van ti mi khi a ning cang lo si cu. A lo ngai le a si bak lo mi si. Na si lo mi si fa lung lo. Na si lo cu te lu buai mi um. Te rong ah zumtu hna kan biaceihtu cu minung si lo. Bawipa a si. Thlarau fale hna sual a kan phaw khotu hi ahodah um um kha lo. Jesuh lawnglawng a si. Cucaah cun Khrih chungah a nungmi na si si ahcun minung sual phawtnak te hna hi nai buaipi ding si lo. Minung soiselnak hna nai buaipi ding si lo. Kha nan buaipi tuk. Kha nan buaipi tuk. Cucaah cun in khawhnak timi cu chunglei a si. Chunglei timi cu Khrih he kan i pehtlaihnak a si. Bawipa he a tak in kan i pehtlaihnak chunglei ṭhawnnak nih a kan caah khan lenglei ram hi kan rak doh khawh. Chunglei a ngan a dammi, chunglei a thisa ṭhawngmi cu zeitluk ki zong an tuar khawh. An chunglei thisa dohpiak khawh hna. Cu ve bantukin Thiang Thlarau ṭhawnnak chunglei a neimi kan si ahcun leng i soiselnak kha doh kho dingmi kan si. Doh kho dingmi kan si. Kei hna cu kai lawm si in ka soisel tikah hin zeirong kaa lawm ka ti si ahcun ka tuahmi ka hngalh ko. Biatak thawngṭha ka chim. Aho mithmai ka zoh hna lo. Biatak thawngṭha ruang an ka doh, keimah ruang a si lo. Doh ka duh lo ahcun thawngṭha chim lo ding si ko. Biatak chim lo in keimah duh nih chim ning law an hmai zawn bia ka chim lai ni ko si te. Mi cu lawng bia ko lai si te. Sihmanhsehlaw an duhnak aa kalmi biatak kha ka chim le keimah bia si lo. Bawipa bia ka chim caah zeitluk an ka huat zongah huatnak hmual ka ngei lo. An huatmi cu Bawipa tu si deuh. Cucun lehru zong ka rian si fawn lo. Zeiruangah keimah bia si lo. Keimah bia si lo. Nan hngalh dihmi um. Pathian. Pathian bia a si bak ti fiang tein hngal i Bible chirchan in ṭha tein na chim cang hnu ahcun va buai ti hlah u. Kha bia na chimmi ṭuanvo a latu nangmah na si lo Bawipa a si. Zeiruangah nangmah bia si lo caah. Nangmah bia si lo caah. Amah bia te nangmah bia chim hlah. Bawipa bia tu si ko seh. Nangmah bia si hlah seh, Bawipa bia si ko seh. Bawipa bia a si cang hnu cun nangmah ṭuanvo la hau lo. Bawipa ṭuanvo la. Tu zong nih sinah ka ra, Pathian bia ka phuan, ṭuanvo kan lam la lo. Ka kir la le Bawipa na bia ven ko la. Bawipa na bia ven ko la. Bawipa chunak bia ka le a bia cu ram dam thop ko la. A bia na kan chia thop ma dam thop ko la. Ka khasi mai ko. Kan mah nih buai ding lu pakhat man. Cucun ka chim cang ko le. Kan rian a um, Bawipa rian a um. Nang le kei cu Pathian biaphuan a si. Cu pin lei ah thluachuah pe cu Bawipa rian a si. A bia thluachuah a pe tu a cu Bawipa a si. Cucun pei van le medok sing cu bia. Cucaah cun zeitik hmanh ah hin a biapi mi cu minung le nangmah karlak zoh kha si lo, Bawipa nangmah karlak zoh kha si. Nangmah le Bawipa ṭha tein na fiang law, kha chung palh lo tu zuam law, Bawipa nangmah karlak ah khan hihi biatak a si ti fiang na hngalhmi cu chim ko law, mi zong ngaihthiam khan hna hlah, va buai len hlah. Nangmah nai palh bia ti ahcun nangmah bia chim sual mi ngaihthiam hal ko hna. Nangmah bia sul Pathian biatak bak si ko cun ngaihthiam na hal sual hna si ahcun Bawipa aiawh ah Bawipa a palhnak kong chim si. Kha biatak ka chimmi ko aw Bawipa kha rak ngaithiam ko ti ha lo. Pathian mi palh kho lo. Mah bia chim cang kha na chim vialte kha na hmurka khi ra ding lo. Na thinlung duhnak sawsawh na chim sualmi nangmah bia sawsawh nangmah ruahnak bia sawsawh si vialte cu na in ve hau na tuar ve hau. Sihmanhsehlaw Pathian biatak a si ko hnu ah khan cun nangmah tuar a hau lo. Cucaah cun Pathian biatak ruang an in soisel i a bia fak tuk cu kha bang in a bia fa le fa lo kha a voi mi si lo. Cucaah minung tampi thawngṭha ka chim ah hin ai ka ti tawn mi cu a ning hngal tuk an ka ti tawn. A ning hngal an ka timi kha an mawh lo. Ziangah an mawh lo ti ahcun ka bia kha keimah bia an rel. Ka bia kha keimah bia an rel caah khan ka kum le ka khua in ka ta. Ka kum le ka khua le ka sining ka ta. Nihin Dr. Hre Kio nih hin hi bia chim selaw an i hngal ti la lo. Zeiruangah vawlei an tami si. Cun an i hngal cu an maw lo. Zeiruangah Pathian bia cu a ngan tuk. A lian ngan tuk. A lian ngan tuk tikah khan minung lei zohnak cun ninghngal kan lo tak. Asiah minung aho nih hin dah Pathian an ninghngal ti khawh la? Cak lo maw? Pathian nih hin Pathian nih ahodah na ninghngal ti khawh la? Pathian bia cu aho paoh uk ding hna Pathian bia nih cun a ṭhawng tuk. Cucaah cun ngakchia te zong nih Pathian bia a chim cang hnu ah khan cu an ninghngal ti khawh si lo. Zeiruangah amah bia si lo. Keimah bia chim ning cu na ninghngal zongah ai ning deuh. Pathian biatak ka chim cang na ninghngal ti khawh si lo. Na ninghngal ti ahcun keimah ka ti lo Bawipa ti na si. Mah kha zong kha bia ma hau. Cucu ka buai ma buai lo. Bia ka buai lo. Bawipa bia ka chim ca sin ka palmi kha van van chim to ka ti kan chim kho fawn lo. Baba si ko lo maw? Si. Cucaah cun nihin ah Pathian biatak chungah nun kha kan fial caah minung hmai zong kan fial lo. Amah mithmai zoh in nun kha kan fial. Cucaah cun Peter zong kha na ka daw maw? Na ka daw maw? Na ka daw maw? Na ka dawt ahcun a ti. Ka tuu va zohkhenh hna. Na ka dawt ahcun ka tuu va zohkhenh hna. Rel a fial cang. Cucaah cun pakhatnak ah hin atu dawt ma ra hmasa amah dawt amah dawt ra hmasa. Cucaah cun tuan deuh nan relmi Matthai 22 37 a hun changtu nawlbia cu a ti. A hun chang nawlbia cu hi na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai. Na innpa kha nangmah naa dawt bantuk na dawt lai. Nihin ah biaknak chungmi nih cun innpa kha he dawt an tim le Bawipa dawt an philh. Bawipa le anmah pehtlaihnak kha thukpi hram si hmasa loin a rian tu kha ai hnawh dam le Jesuh lo pi a rian kha ṭuan an tim. Cucaah cun Peter kha a rian ṭuan a fial lai ah khan voi thum tiang bak a biapi bikmi thil pathum tuah hmasa hau. Cu a biapi bikmi thil pathum cu keimah dawt hmasa hi si. Keimah ka daw ko ti kha si lengmang. Nihin ni ah nangmah le keimah zong Jesuh kan daw maw timi tu hi nifatin nun ah hal ding si ko. Jesuh ka daw maw? Nihin ni ah hin Jesuh na dawt tak ko si si ahcun Jesuh caah hin sian lomi na ngei lai lo. Jesuh ca hin tuah khawh lomi na ngei lai lo. Zeiruangah a ka dawt bak ti kan hngalhmi sin ahcun zeipaoh kan sian ve. Na innpa nih cel rian ṭhen selaw na inn thlang i an ṭam ṭhen a fawi tuk ve. Si ko lo maw? Cu ve bantukin Jesuh dawtnak hin ai thiam tak si ahcun a nunnak an pekmi na thiam si ahcun na nunnak pe si ko lai. Jesuh nih a nunnak an pekmi hi na thiam ahcun na nunnak pe na sian tuk ve ko lai. A caan an pekmi fiang law na caan na pek siang ve ko lai. Nihin hin Bawipa nih a caan in pe hna selaw nan him ti lai lo. Bawipa nih a caan in pek hna caah an ven peng hna. Nan kal umnak vialte, hei motor in mawknak vialte an mawkpi zungzal hna le. Nangmah na palh theng lo zongah na pawngkam pa palh ruangah na thi kho. Si ko lo maw? Nangmah palh theng a hau lo. Zeitluk naa ralrin le zongah, dawtmi ko nau hna, zeitluk naa ralrin le zongah na pawngpa nih a palh ahcun thi ko lai. Cucaah cun ka langhter duhmi cu kan i veng kho lo. Kan i veng kho lo. Khikhi vialte an vengtu kha Bawipa nih caan an pek ruang a si. Bawipa nih a caan kha an pek zungzal caah nihin tiang na him. Cucaah cun cucu na pemh ahcun Bawipa kha na caan pek na sian tuk ve lai. Na caan pek sian tuk. Cun nan hawi lo zong kha ah ka maw tuchun cu nangmah len caan thaizing keimah len caan. Ti na maw nih an len ahcun na leng sual ve thaizing ah khan. Eh ni zong a ka leng le ka len ve hau. Cucaah cun khat lei cun Bawipa dawtnak cohlan hmasa hau. Bawipa dawtnak kan cohlan hmasa hnu ka dawt ve khawh a si. Cucaah cun Jesuh nih khan na ka daw maw? Zeiruang ka ti ngam ning hngal maw? A dawt cang caah a si. Peter kha a dawt tuk cang i a thisen cawk cangmi si caah khan a dawtnak a cang ma si caah khan rak ka daw. Jesuh dawtnak kha Peter nih a cohlan cang, a co cang. A co cang caah na ka daw ve maw? Na ka daw ve maw? Nihin ah ka lei chim si cun Jesuh nih an dawt cu ka daw ve si ti a duh. Cu an dawt hman cu nai hlawh lio man dawt na hlawh lo lio ah nai hlawh lo lio ah an dawt. Cu ka sin biathli chim ka duh. Pathian nih dawt a kan fialmi hi a kan dawtu lawng maw dawt a kan fial a kan daw kho lomi? Zei ruang kan fial? Na dawt khawh lo lio i an dawt caah a si. Na rak dawt khawh lo i lio i an dawt caah cu nangmah sining i hngal bu tein a zan khat rak chim cang kha. David nih a sining aa hngalh caah siangpahrang ding a dir zongah Bawipa philh lo kha mu. Cu ve bantuk in nangmah zong dawt awk naa tlak lo lio i Bawipa nih an dawt ve caah nangmah sining i philh lo tein na sin i dawt dawt awk aa tlak lomi zong kha naa tlak lo lio i an dawtnak i lak in aa tlak lomi kha dawt ve kha Bawipa nan fial. Cucu na pemh a hau. Cu zei ruang ah dah Bawipa nih a ka dawt ti kha na fian hmasa hau. Zei ruang ah dah Bawipa nih a ka dawt ti na fian lo ahcun nangmah nih cu dawtnak cu khoika dah ka hman lai ti kha na hngal lai lo. Dawtnak cu khoika dah ka hman lai ti na i fiannak ding caah cun khoika in dah dawtnak a rat i zei bantuk lio caan dah rat. Dawtnak cu Bawipa sin a ra. Zei bantuk lio caan ah? Dawtnak dawt na hlawh lo lio ah. Dawt ni hlawh lio lio ah Bawipa nih na si dawtnak a phaktermi cu na pawngkam i dawt aa hlawh lomi zong kha na dawt khawh ve nak ding caah a si. Dawt aa hlawhmi tham cu dah Jesuh Khrih dawtnak a hau. Dawt aa hlawhmi cu ke ka kan kan dawt khawh ni hna. Kan ka chim cang ka te. Na inn pa nih can i rian ṭhen ahcun an ṭam ṭhen a fawi tuk. Na harmi cu la maw? A kan ṭhen bal lomi. A inn thlang an ram kong ṭha ṭha nei ko na i a kan ṭhen bal lomi pa. Khual kan man tlawn caan ei pe ti kan man cawk mi. Ka inn pa si ve ko van ṭhen kha fawi lo. Ṭhen na man tim zong ai kan ṭhen bal ve lo ko seh. Khi tu kan an ṭam ko ba khat yang lawng mi tu tiang kan ṭhen ve lo. Ṭhen he rau si. Sa lo maw? Cucaah cu zeidah? Cucu na lehkhu pei si ko cu. An ṭhen lo ṭhen mi mi tham to sung lo. Ho kan to khawh mi. Ho kan to khawh mi. Zumtu si hau lo. Zumtu si a hau lo. A ho paoh an tuah khawh dihmi si. Mi vialte nih khin atu i lam ka va kalmi zong khi va daw hna ma thil va ṭhen hna ma an ṭhen ve ko la. A herh lo lo. A nei ve mi kha mu. Na neihmi te khi hai mu ṭha hi hmang ve ti ve man. A neihmi pakhat kha pek an sian tuk ve la. Ka khuaruah dum lo. Ka langhter duhmi cu Nihin ah Pathian nih kan cungah zeidah a tuah ti fian hau cu. Zeidah a tuah i zei bantuk lio caan dah a tuah? Zei bantuk lio caan ah dah a tuah? Nihin zei bantuk lio caan ah dah Pathian ṭhawnnak he lak a herh? Zumtu a simi nih zei bantuk lio caan te ah dah a dawtnak kan hman lai? Bawipa nih kan pekmi thil ti khawhnak zei bantuk lio te dah kan hman lai? Cu dawtnak chungah a rak rami cu ngaihthiamnak. Ngaihthiamnak. Nihin ah a kan ngaihthiammi zong hi a si ṭhiamṭhiam si. Kan sual cuahmah lio ah kan ngaihthiam. Kan sual cuahmah lio ah kan ngaihthiamnak cu na sin i sualnak a tuah cuahmah mi ngaihthiam ve kha Bawipa nan fial ko. Nihin ah na dinfel tuk ruangah na sual ah ngaihthiam si lo. Nai hlawh tuk ruangah nai hlawh tuk ruangah an ngaihthiam mi si lo i nai hlawh lo lio pi ah an ngaihthiam caah ngaihthiam a herhmi cu ai hlawh lo mi ngaihthiam a herh cu zeidah ai hlawh cangmi cu ngaihthiam cu va hau len. Sa ko lo maw? Cu ca cu ka langhter duhmi cu nihin ah Pathian nih kan cung a tuahmi thil vialte hi kha bantuk i kan i tlak lo lio lengmang ah a tuahmi kha zei si cun kha bantuk kan pawngkam minung zong an i tlak lo lio cuahmah i kan dawt khawhnak hnga le kan ngaihthiam khawhnak ding caah khan Bawipa rak tuahmi a si. Kan fian dingmi cu Bawipa nih zei bantuk lio caan dah ka ngaihthiam, zei bantuk li ka um lio dah a ka dawt timi kha na pek a hau. Zei bantuk lio ah dah a ka dawt, zei bantuk lio caan dah a ka ngaihthiam timi kha na pemh ahcun zei bantuk lio ah dah ka cungah lung a sau timi nangmah sining Bawipa le nangmah sining kha zoh lengmang law Bawipa le nangmah sining na zoh hmasa hnu ah cun Thiang Thlarau an bawmh colh la. Thiang Thlarau an bawmh colh cang lai i kha sining chungah khan mi na pawngkam mi hna zong kha nangmah sining zohchom in na dawt khawh ve hna lai. Tahchunhnak ah mi na upat khawh lo ahcun khatlei ahcun nangmah kha ka chambau ti hngalh hmasa. Nangmah ka chambau ti naa hngalh hmasa ahcun mi upat khawh si. Na ka chambau ti naa hngalh lo ahcun mi upat khawh si lo. Mi kha mi nu upat khawh lo paoh ahcun ka tling ti ha khat. Mi upat khawh lo cu ka tling ti ha khat. Ka chambau ti hngalh cang hnu ahcun aho paoh upat khawh si zapi tein. Cucaah cun ka ka langhter duhmi cu nihin ah ka takhan Thiang Thlarau nih kan chung rianṭuan tikah hin kanmah sining kha Pathian hmai ah a kan putter hmasa i cu hnu ah cun mi nunnak chung zongah khan rian a kan ṭuanter. A hmasami cu kanmah le Pathian dawt a si. Atu nai khan na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai ti caah kan innpa dawt ma ra hmasa kanmah dawt dawtnak phun nih ka langhter la. Dawtnak phun nih. Thlarau mi paohpaoh kan caah cun tisa in i dawt lo ding. Thlarau in dawt ding. Tisa in i daw hlah u, thlarau in daw u. Atu na i na innpa kha nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai ti a chim duhmi kha thlarau ram a si. Tisa si lo. Nihin ni hin rawl ul na duh tuk ko, nain zia na ul kho lo. Bia hal wala. Rawl ul na duh tuk ko, zia na ul kho lo. Na ul kho lo lio ah khan na thlarau maw na dawt deuh na tisa? Rawl na ul kho lo mi na khuaruahhar hlah, na tisa dawt tuk caah a si. Na tisa na dawt lio ah hin zei dawt lo? Ka thlarau. Cucaah cun na tisa na dawt tuk poah ahcun na thlarau daw kho lai lo. Thlarau na dawt poah ahcun tisa kha daw kho lai lo. Ka langhter duhmi ti. Na tisa hi nangmah na veng kho lo. Na thlarau daw hmasa law na thlarau tu kha Pathian hrangah khat hmasa seh law na thlarau a khatmi nih khan na tisa sersiam lai. Chunglei in. Chunglei in. Nihin ah leng i kan tisa a dawhtertu hi zei a si? Kan chung ummi rawl si cu. Rawl ei kan eimi rawl ṭhat in kan tisa dawh cu. Kan eimi rawl ṭhat lo cu kan tisa a chia cu leng ah. Ka langhter mi na chunglei thlarau kha na dawt hmasa ahcun Thiang Thlarau hawikomhnak nan ngeih hnu ahcun na tisa zong kha aa dawh chin lai. Rawl ulh te hna hi tisa ṭhat a si cu. Rawl te hna hi ngandamnak si cu. Rawl ulh cu Mirang nih cun internal cleansing an ti. Internal cleansing timi cu chunglei in thenhnak. Atu i minta min timi pawl khi rawl ul peng. Zarkhat voi khat. Dawh duh ah. Thlarau kha duh si lo. Dawh duh ah dawh duh ah. Ruangah an ṭawl an pum kha. Zarhkhat chung rawl an duh paoh an eimi vialte toxic an an chung a lutmi vialte kha an ṭawl dih. Nikhat chung ei loin ti an din le rawl a lut lo caah khan an chung a hnawmtammi kha ti nih a then thluahmah. Ti nih a then thluahmah tikah an taksa thiang. Zarhkhat rawl nu ahcun na pum hi a tharai chuah lai. A thar bantuk um lai. A thar chuah tikah khin cucaah cun a thar chuah ca khan dakaw rawl le van ei ti khan a hak nga lo cu. A hak ei kho si lomi kha na pum kha ngakchia bantuk um cu chuah khan a no cu. Na chung a no caah kha a nem te ei piak a hau. Pakha ai thar chuah ca si cu. Ai thar chuah ca. Cucaah cun zu a ding tukmi cu zarhkhat rawl ah khin an thin luak dih. Zeiruang ti ahcun an thisen chung ummi alcohol alcohol vei pawl kha zu pawl kha an chung an thisen a khah cang caah khan kha vialte kha chuah dih Jesuh nih chuah piak hna thisen ṭhalo pawl kha kha an luak dih mah kha ṭih um lo an luak dihmi kha thian thisen thisen chia thisen cu a dih zongah khan Bawipa nih thisen thar kan piak ṭhan cucu ka langhter duhmi cu si mah khan Kan pum kha tuarnak kan pum kan i dawt lo tikah khat cu pum dawt tikah kan pum sung kan van kal tak tikah pum sung kan van kal tak tikah thlarau kha a hung ṭhang ve. Cucaah cun nihin ah hin pumsa in i dawt kha a kan fial lo. Thlarau in i dawt kha a kan fial Thlarau i dawt. Cucaah tikah khan na innpa cu nangmah naa dawt bantuk in na dawt lai. Nihin ah minung tampi nih cun kanmah dawt timi cu kan duhnak tuah si ko lo maw? Kan dawt tuah si. Kan duhnak tuah si lo. Kan duhnak kha nunnak si lo. Kan herhmi kha nunnak si. Kan herhmi cu Pathian bia si. Kan duhnak cu kanmah duhnak sawh si. Tisa duhnak kha si. Cucaah cun bia ra hmasa mi cu na innpa dawt hlan ah nangmah dawt kha ra hmasa i nangmah dawt cu Pathian dawt a si. Innpa dawt hlan ah mah dawt hmasa hau. Mah dawt cu Pathian dawt a si. Pathian dawt a si ahcun nangmah na ngandam lai, naa lawm lai. Nangmah le nangmah lawmter khawh si lo. Nangmah le nangmah ngandamter khawh si lo. Na ngan an dam cu Pathian lawnglawng si. An lawmhter cu Pathian lawnglawng si. Cucaah cun Pathian dawt kan rak ti lengmang mi hi mah le mah dawt si ko. Atu hin mah le mah ne dawt dih ko lo maw? Mah le mah dawt cu nan duh ko lo maw? Mah le mah dawt cu a har maw? A har lo ahcun Pathian dawt kha fawi tein daw ve u. A dawt zia tu thiam u. Tisa in si lo thlarau in daw u. Tisa in mah le mah kha daw lo thlarau in daw u law. Thlarau na dawt cun Pathian duhnak kha tuah law. Nina Bel ka dang tu na. Nun sau duh nun sau. Nun sau duh nun sau nun duh ma. Rum nan duh ma. Upa nan duh ma. Vawlei cungah hin na nun a sau, na rum, mi nu pa herh ti ma. Cucaah cun dawkaw Pathian nih timi si. Kawng lei ah nun saunak a um. Ka cekal lei ah rumnak le upatnak a um. Cucaah cun keimah pe u. Cu keimah sin a um. Nun sau duh ahcun keimah pe. Nun saunak a um. Rum duh cun keimah pe rumnak a um. Upat ni sun ahcun keimah pe upatnak a um. Pathian nih hin ka do a kan ti ah hin kha kan duh tukmi cu pek kan duh cu. Mah nan kan hau cu. Kei cu za le kum hra nu ka ti dawh. Ka nung hin ka nung la Jesuh a ṭum tu cu ti awk hlah mu. Ka hei pe te la vancung ah. Jesuh a ṭum lo popo za le kum hra ka nung la. Jesuh a ṭum lo popo ahcun za le kum hra ka nung la. Za le kul cu ka nung la lo. Nain siangpahrang khi za le kul in nu ai tim. Siapak khi za le kul in ai tim. Zeiruang ah ai tim ti si ahcun kei ka ram cu Moses ram a si ti ve la. Moses ram. Kei ka ram cu Joshua ram ka ti ve. Mah le zumh ning cio si. Cu Joshua za le kum hra nung cu Ka ca za le kum hra nung kai tim bak ve ko. Phat in mu. Bawipa biakhiah si te ko lai. Asinain ka langhter duhmi ti si ahcun amah belte nun sau sawhsawh si lo mu. Bawipa ca tu ah sau duh law. Nanmah duhnak tuahnak men te duh hna an nu fa lo. Ka dah chim cang kha Pathian nih hin amah sunparnak caah cun sian lo mi ngei lo. Cucaah cun za le kum hra tiang Bawipa ka ṭuan bak lai. Minung hmai zoh lo tein Bawipa nangmah duh ning bak in ka ṭuan lai ti si cu an sian tuk za le kum hra. Amah caah cun te zei sian lai lo. Nang te Pathian si lo. Nangmah caah nungmi minung cu na pe ko hna lo maw? Ka kut cung mi thiang tuk cu. Amah belte Bawipa sunparnak ca si ha. Nanmah sunpar si hlah seh. Keimah zong Bawipa sunparnak in ka tuah peng ko ahcun a ka pek hrimhrim lai. Amah belte nun kaa palh i Bawipa na sunparnak ka chuh riangmang i keimah tu nih ka nun tu a ka pek khawh lai. A biakam chung ka nun peng ve a hau. Cikhat lung ton lo ngah lo, nifate te nun a tuah a hau. Cikhat lung ngah lo. Zeiruang ti si ahcun nifatin te kha ni thar lengmang si Bawipa nih. Ni thar lengmang kan serpiak kha nun kan nun kha tharchuah peng a hau. Nifatin te. Daithlan khawh si lo Khrihfa nun hi. Kan langhter duhmi mi cu nihin ah nun sau kan duh ahcun Bawipa kut um ko. Kurum kan duh cu Bawipa kut um ko. Upat kan duh ahcun Bawipa kut um ko. Kha ca kan Pathian nih hin rak ka daw, rak ka daw a kan ti tikah hin nan khuaruah ding si lo. Ka kha vialte kha pek an si ko. Fale vialte kha ka chim cang ka te. Zeitindah kan ken kuai khon zang pek lai. Atu zeitluk man varum lo nan fale khi ah ka fa he tuchun ah lakhai nak ah tingkhat hmang tuan ti rua lo. Na hlawk ve la si te. Kan mah chim lo khoi bil kei mah fanu pek nung lai sai in. Ruangah a man khawh lo dingmi kha a si kho lo. A rawktu ding a simi kha duh lo. Pathian hin kan phurh khawh lo ding cu kan pen sai lo. Kan cakhat a kan pek ngam lomi tu lawng um na si ko. Pek ca kan duh viar ko. A kan pek ngam rih lomi tu. Cucaah ka rak ka duhmi cu kan Pathian online ka man sa lo ca nun sau kan duh ahcun Bawipa dawt kha si ko. Bawipa dawt hna hna usih. A bia kha tuah hna usih, a zum zum ko hna usih. A bia tuah kha cu phung si lo. A zum in zum law, na zumhnak chung khan mobile rian ṭuan le khuaruahhar Pathian sinah kan hmuh ko lai. Pathian cu tuah khawhmi si lo, amah nih kan biak la cu. Kan tuah khawh lo caah biak hau cu. Khuaruahhar si cu. Tuzaan atu kan tong ko cu sung sung pa hi. Pathian bia hi nihin ni tiang ai chim zungzal a ding ding kho lo. A thar lo pek ko lo maw? Tuzaan zong kan chim a thar lo pek ko lo maw? Nan na vawlei tuan bisa chim ya song la su te. Nan ngeih cia nan ngeih cia hi ah ka ngeih cia ti ko la. Tuzaan ka van chim la thar lo ko la cu. Ṭhiam ṭhiam. Aya, sa thei rung lo. Ya thei rung lo. Rian cia ma za ka men a nung ṭhan lengmang. Ai thar cho ṭhan lengmang. Vawlei cung a nung mi ca cu Bible lo si. Cu cu kan pa zong kan ti. Zeirong thla ba kan cin kan kholo nun ca si cu. Nun ca. Bible a dang ca vial cu kan cia le kan cin kan ti hna kan zah khawh hna Bible cu za minung nga lo. Za nga lo tu hin a ngan pakhat an zah khawh cu mak la. Za lo upa pawl le mu. Cu nan fale zoh lo Bible rel mi khi nih sawh hna lo. An tei viar lo. Za lo chim khawh mi khi. Ani mani cin lai si. Nan mi sawh mare tar hau la. A pa dang van chong pale ti na zuat chin lo. Nan ma dang in. Cucaah Pathian bia hi a cin kan har tuk zei a nun ca si. Nan hngalh fawn ding mi um. Ziah me Buddha ba ta mi an fel khawh tuk hnga, an din khawh tuk hnga, kan mi ve kan din khawh hnga lo. Nan khawh hnga lo. Annih cu tufornak an tong lo. Tufornak an tong lo. Fawi te, fawi te, fawi te. A tak a si lomi Pathian bia cu fawi tuk. A tak a simi Pathian biak tu har. A nun ca tu si Pathian hi. A nun ca tu a har tuk cu biak hi. Nan khuaruah har lo. Cucu a cet kha a si lo. A nun caah khan a thiang thlarau ṭhawnnak lawng lawng biak khawh a si caah minung nih a duhnak kha tuah khawh a si lo minung menmen nih. Cucaah cun a nung ti a fiang tuk kan Pathian nih. Ne na khuaruahhar la lio cu tukforhnak am ca cu. Ani biaknak dang cu tukforhnak an ngei lo. Tukforhnak ngei lo ca an tuah khawh tuk, an tuah khawh tuk. Khai an tuknak a si. Ka zong kan an pem ve hau. Ziami Khrihfa hi anmah tluk ka ṭhat hnga lo. Ziami kan nah si hnga. Ne van timi vialte khi an cu tukforhtu ngei lo timi kha ka duh. Cun ni nan kan cu tukforhtu ngei. Cucaah cun tuzan ah kan zatein hal hna seh ti ka duhmi cu kannih cu a tak chungah Khrih chungah a nungmi kan si. A deu a simi nun kha kaltak cang hna usih law a tak chungah dir hna usih. A deu a simi Bawi Jesuh hmanthlak men khi lo hna usih. A tak a simi Khrih kan chung a nungmi a tak bang kan Khrih chungmi a nungmi tu khan i hngat deuh hna usih law hmuh khawhmi thilri mit in hmuh khawhmi an men men ah kan zumhnak chim hna usih. Khan i kan hleng hlah seh. Minung tampi cu hmuh khawhmi thil a hleng tuk hna. Cun hin zong in a Bawi Jesuh hmanthlak luknak ah khan buai hlah usih law a vailamtah put a si a vailamtah sawsawh khan si loin a nun tu ah khan Jesuh zong a hmanthlak si lo a nun a si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun nihin ah Satan nih hin a deu lawng a taksa lo kan thlen mi vialte hi kan nih hngalthiam cang hna usih law hi hlennak chung um ti hna usih law kan nih cu a tak a simi chung hin nung hna usih timi kha langhter ka duh. Kan nih cu vailam pin lei ah um cangmi kan si. Vailam kha hnulei chil in Khrih lei ah kal cangmi kan si. Cucaah a donghnak lu ca rel hna sih. Peter cakuat pakhatnak. A ngan pahnih, a mek pahnih. Peter cakuat pakhatnak. Peter cakuat pakhatnak a ngan pahnih a me 24. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. Amah in kan dam cang. Kha. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah khan zeitin kan nung cang. Mah ka van hrilhfiah lai kan dongter lai. Khrih nih a pum hrimhrim in vailam cu kan sualnak a kalpi i a ti. Vailam cu kan sualnak a kalpi i kannih cu sualnak ah kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. Sualnak ah kan thi, dinnak ah kan nung timi te kha lang kan sualnak ah kan thi, dinnak ah kan nung. Cawnpiaknak a rami cu thi ka si ko an ti la. Nain nun a hau. Thi lawng a sa lo. Nun a hau. Thihnak ah Pathian sunparnak co lo. Nunnak ah Pathian sunparnak co. Nun a hau pakhat te maw? Sihmanhsehlaw nunnak cu thihnak a um hnu ah nunnak a phan. Thihnak a um hmasa cu nunnak phan kho lo. Thi hmasa cu a ra, cu hnu ah nun a ra. Nihin ah mi vialte kan thi dih lai. A nungmi lawnglawng khamh kan si lai. Mi vialte kan thi dih lai, a nungmi lawnglawng khamh kan si lai. Cucaah cun thih a za lo, nun ṭhan a hau ti kha kan hmasa. Cucaah cun ka rak duhmi cu sualnak ah kan thi ka van ti dinnak ah kan nung a ti le mah ka hi dinnak a si mah ka hi sualnak a si hihi Satan pennak a si hihi Pathian pennak a si. Cucaah cun bia kan duhmi hna um sualnak timi cu khoika pennak tang dah um dinnak dah Pathian pennak um cu sualnak le dinnak ramri cu vailamtah a si. Sualnak le dinnak ramri cu vailamtah a si. Cucaah cun sualnak a kan thi, dinnak a kan nung a timi hna cu ahodah kan si ti si ahcun sualnak a thi i dinnak a nung cangmi cu khamh ciami kan si. Vailam in chuahmi kan si. Chiatsernak in luattermi kan si. Sualphawtnak in luattermi kan si. Kha luattermi kha sualnak ah kan thi, dinnak ah kan nung. Cucaah cun nifatin te kan nunnak ah hin sualnak a thih a hau i dinnak a nun peng a hau. Nifatin te cu cun Paul nih zeiti nifatin te vawlei hi ka caah a thimi si kei zong vawlei caah a thimi ka si ve a ti. Vawlei timi chimmi cu pumsa duhnak kha si. Pumsa duhnak. Sualnak cu pumsa duhnak hmangin dawkaw thihnak chuahter ko cu. Pumsa duhnak hmangin. Nihin ni ah hngalhter ka duhmi hna um. Mithi khi Satan nih a tufar kho hna maw? Bia ah. An thi caah. A nungmi lawnglawng tufar kho hna. Cucaah cun a nungmi cu Khrih chungah khamh ciami kan si. Khamh ciami paohpaoh hi kan nun caah a kan tukforh kho. Khrih dawtnak nan rak hngalh hna le nan hrin ṭhan hna ahcun tukforh nan si lo. Amah ta kha nan si ko. Nan tuahmi zia nih kan tuah ko. Nan tuahmi na sual nan tuah tikah nan khuaruahhar lo. Bia ah misual nan si cang. Na sual nan duhmi tikah tuah peng ko. A poi nan tuah nai sai lo. Sihmanhsehlaw Khrih ta nan si cang ahcun tuah ṭha si ti lo. Nan chung nun nih a rem ti lo. A duh tawnmi te kha duh ti lo. Kha vialte kha mithar na sinak hmelchunhnak a si. Ka langhter duhmi cu sualnak ah kan thi timi a sullam te kha nanmah nih van kan van kan let tau ti ka duh. Sualnak ah kan thi timi a sullam hi zeitin pek ni si. Sualnak ah kan thi. Kan sual kho ti lo. Kan sual kho ti lo. Mithi nih zeihmanh tuah kho lo. Cucaah cun sualnak ma thi nangmah Sualnak a kan thi a ti caah sualnak ma thi nangmah? Kanmah. Sualnak um ko. Kha sual kanmah kan thi. Cucaah a thim cu ho? Nangmah na si caah a tuah kho lomi cu ho? Nangmah khan na si. Na thi an tuah kho lo. Mithi cu sai lo far ko ding mu. Zeiti nih dinnak ah kan nung a ti caah na sullam si. Thlarau ah kan nung, Khrih ah kan nung. Dinnak ah kan nung a ti caah kan nung. Dinnak kan nung ti caah kan hodah nung. Kanmah khoika ah? Dinnak ah. Dinnak Khrih si ko cu. Dinnak kan nung. Cucaah cun kan chim cun dinnak kha kan tuah khawh. Dinnak si kan tuah khawh dinnak. Kan tuah khawh dinnak si. Cucaah cun dinnak a tuah khomi cu na si ti si ahcun thawhṭhannak nun a ngeimi an si. Thihnak in thawhter ṭhanmi paohpaoh nih dinnak an tuah khawh. Aho thawng in? Thiang Thlarau thawng in. Nan hngalh dingmi cu a thawhṭhannak nun paohpaoh cu Thiang Thlarau an hruai cang. Jesuh kha a thawhṭhan hlan le a thih le a thawhṭhan ti lo. A thi hlan paohpaoh cu tisa sining ti a nun caah minung bantuk in ruah ei ko. Minung bantuk zei tuah ve ko. A thawhṭhan hnu paohpaoh cu si ti lo. A thawhṭhan hnu paohpaoh cu thlarau cang caah khan thiang a khat cang caah khan duh a hong lang innchung hna khan mithla bantuk in hong lang cang. Ka thiang thlarau ṭhawnnak in rianṭuannak si. Ka lakter duhmi cu thawhṭhan nun cu sualnak nih tei khawh ti lomi si. Sihmanhsehlaw sualnak nih cun a ral peng ko. Tukforhnak nih cun a ral peng ko, a tei lo, a tei lo. Jesuh kha vailam ah sual an vai pai ko. Chikkhat te cu a thi ve ko. Sihmanhsehlaw a thawhṭhan caah a tei. A thawhṭhan caah a tei. Voikhat ca kan nenh ve ko. Voikhat ca kan nenh ve ko sualnak nih. A leh khu ṭhan. Midang pawl cu sualnak an nenh hna le an thi thai ko. An lehrul kho ti lo. Jesuh cu a lehrul kho. Cucaah lehrul khawh timi cu a ṭhawnnak si cang zong le ṭhawnnak kha. Cun kan nih zong thawhṭhanmi paoh cu sualnak ah kan thi, dinnak kan nung. Cucaah cun ka hrin ṭhan maw hrin ṭhan lo ti hmanh hnu ahcun sualnak ka thi maw? Thi lo, dinnak ka nung maw nung lo timi kha kedannak aa fung a si. Kedannak aa fung. Zeiruangah cu Pathian bia a si. Cu Pathian bia. Cucaah cu ka chim cang kha Baibal kan rel kha mi pakhat nih hin amah le mah ka ding ti aa hmuh tik a din si loin Pathian nih na ding ti a cohlan duh a din si ti kho kho. Cucaah cu kha si cu. Baibal nih hrin ṭhan a timi thawh ṭhan a timi na ngeih ṭung lo i nangmah le keimah ka tho ṭhan ko lai timi ka sung nge cu. Baibal nih thawh ṭhan a timi nun kha na ngeih hau cu. Cu nih cun dawk na tho ṭhan ko ti a fian cu. Ka tho ṭhan ko ti ṭung i a tho ṭhan lomi nun na ngeih ahcun cucu thawh ṭhan cu a. Cucaah cu Baibal cu Khrih hmai ah kan chuah tikah thiam a kan cotu ding si Pathian bia hi. Sual a kan phawn zong si fawn Pathian bia hi. Cucaah cun nihin ah mitcaw kan sinak cu Khrih hmai kan chuah te tik kan i palh sualnak hnga lo a hlan kan tein Bawipa nih a bia a kan cawnpiak cia. A bia a kan hngalhter cia. Cucaah cun nihin ni hin sual ngaihchihnak ding caah siseh Jesuh Khrih hmai kan chuah tinak ding caah hin i timtuah a hau cang. Atu hi timtuah caan a si. A hmai kan chuah te tik aw kai palh sual ti khi a caan si ti lo. Aw ka hngalh lo caah si Bawipa ka kir ṭhan lai ka tuah ṭhan lai ti caan si ti lo. Atu te caan ṭha a si. Cu ruangah cun Pathian nih hin mi vialte khamh a duh hna caah mi vialte sinah hin nunnak thawngṭha phuan ko. Nunnak thawngṭha phuan cuahmah ko nain ahodah khamh si lai a rak cohlangmi si ko. Cucaah tuchun zongah nai ralrin dingmi cu nangmah sining, nangmah serem ning, na minung na minung na sinak kha ruat riangmang in na chambaunak le na derthawmnak kha zoh riangmang in a si ko bal lo cu a si ko bal lo na ti sual si si ahcun na ca ṭih lo na chim cang kha si kho lo ti um lo na tuah lo ca si ko tuah tu kha si deuh leng i conh kan rian si lo a tak i dirpi kha kan rian a si kan dirpi tik lawng ah Pathian nih a ṭhawnnak hngalhter a kan timh caah a lang hlan cawk ko a ṭhawnnak ram sa lo a ṭhawnnak nih kan sinah rian ṭuan si cun a chungah kar hlan hmasa caah cun kannih cu a tak in a nungmi kan si a tak in khamhmi kan si a tak in cawkmi kan si a tak in thenhmi kan si a tak in nung dingah a tak in cawkmi kan si caah khan kannih zumtu hna cu Khrih chungah a ummi hna cu a tak a si a tak kan si timi kha hngalh a deu kan si lo cucaah cun a deu nun a ngeimi lawng nih a deu an tlaihchan ko la a tak nun a ngeimi a tak tlaihchan ko hna si a deu nih hin kan nun ah hmunhma lak hna si kan nih cu tak kan si mit in hmuh khawh lomi kha a tak a si mit in hmuh khawh lomi kha a tak a si mu a tak in kan i fatin te cawmmi kan si caah khan kan nih zawn nunnak nge hna si timi kan sung mi caah Bawipa nih bia kan zani caah thluachuah pek cang caah kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Amen.